Pues sí, ya llegamos aquí a la casa abandonada, mira. ¿Cómo está? Ajá. Ujú. Ay, mira, hay murciélago, la ceba. Ahí, todo. Ajá. Ya vaya, hay murciélago. Ajá. Ay. Sí, cuidado, Eva. Ay, sí. Mira los murciélagos. Te van a agarrar el pelo. No, Mira. véngase. ¡Ay! Papá, véngase, véngase. Ahí está. Ahí están, Mira, ¿ves? ves, son los bloques de antes, Ay, mira. ay, ay, ay. Esos son los bloques de antes, mira. Ah, mira. Bien Son grandotote. bien grandes. Ajá. Y son duros, digo yo. Como por ejemplo, así como todas las montañas que están en Blame, cuando vas a sentir, ¡fu! Cuando sentís a la par tuya, Sí. Santo Dios. pero aquí a que se vaya. Pero aquí está la cámara encendida, lo están capturando que hasta su corazoncito está agarrando. Mira, oíste. ¿Viste? Vaya. ¿Sabes? Mira, esta cara, yo vi el día para venir, ¿cómo? Vaya, ¿Cómo Víctor. se llama? Corrael primero sale tirando de Después nuevo. baja. Con gran miedo, si te vas, no te vas a agarrar de bola. Y vas a donde estás vos ahorita, porque obviamente eso anda buscando. Mira, Eva, mira cómo son las cajas, mira. Vos ni idea tenés poner alambre, mira. Ajá. Mira, para que no entren ahí, mira. Su casa de él, mira cómo lo hizo. Es que ahí tienen Con alambre, mira. Porque para que no pase así a Gente, mayor va. cosa. Ajá, como aquí pues son Ajá. de los tiempos de antes. Ya tiempo de antes, su cepillito, mira, ve. Y su polletón, todo, ve. Eso es como lavadero, papá. Ujú, lavadero. Y mira, ahí tenía su... Todo, mira. Es que aquí hay bastante cosas sembradas como de frutas. Ujú. Pues antes tenía lo que era papaya. Todo. Mira Ay, que queda alambre. ujú. Ay, Mira, allá también el tobogán, va. ay, tobogán. Aquí va. Ay, Mira, hay láminas. sí, ¿no? Cocos. Aquí el señor, cuando él estaba, el señor era buena gente, ha regado todo lo que está aquí. Las frutas. Ajá, mangos, cocos, palmitas, Ahí está. todo. Ay, no, cuidado vos, mira, mira. Esta Eva, lo voy a dejar adentro de ese tobogán. ¡Ay! Espérate, Eva. Yo con miedo, estoy en serio, ya, no sean así. Voy a dejar mi espíritu aquí. Mira, ¿eso para qué es, ve? Mira tu papá. Mira, tu papá no tiene miedo, vos. ¿Ah? ¿Qué? No. ¿Qué? Nada, dice. Mira, Eva. Señor, ahí va tu papá. Sí. ¡Ay! Mira, ¡Ay, mira. murciélago! Mira. ¡Ay! ¿Qué vino? Cuidado ahí. Mire. ¿Y cómo se sube ahí vos, Eva? Ajá. ¿Cómo se sube ahí, Eva? Vaya. Ay, tiene un... Ah, pero tiene respiradero, vos, Eva. Ah, mira. Que tiene bastante. Bastantes cosas. Mira, ahí abajo, vos, Eva. Papá, cuidado. Ya se puede, ya. Papá, y Ya. Ya no lo saqué. ya no ve. Venga, perdón. Es que es como. Ese es un, ¿cómo se llama? Una bodellita. Ah. Este es bodega para guardar sus cementos, De todo. abono, Mm. Esta cosa se cae encima de uno, pobre Dios. Ah, pesa, vos, Eva. Y mira, ay. Es una Y bodega todo. que tiene para guardar abono y cuando adelante. Vos, Eva, yo digo que allá adentro hay culebra, no va. Ahí. Ahí Ajá. sí. Esa. Vos, Eva. Vamos. ¿Cómo fue? No, de verdad. ¿De la otra casa?
¿Dónde? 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 Ahí está. Ahí van. Cuida. Ah, que hay otro pedazo, Maeva. Pues sí, aquí hay otro pedazo. Ah, yo pensaba que solo ese era. Mira, ahí cayó un palma o coco, cayó encima. Ahí hay un portón. La quiere dejar atrás. Mira. Entonces hay entradero de allá para acá, entonces. Ah, pero este es prohibido, ¿verdad? Ah, mira, hay una su bicicleta, mira. Ay, ten cuidado que se va a caer esa lámina. No, no se cae. No se cae, Eva. Mira, ahí hay bastante pedazos caídos. Sí, Ya tomaron ustedes cada uno. Ujú. ¿Quieren saltar aquí adentro? allá veis, sí. Sí, los clavos. Eva, ¿Cuál? Si está tronando esa babosa, ¿qué quieres que haga yo? está tronando No vos. sé por qué no. Ay, no te das cuenta mira vos. Está tronando, papá. Sí. Está tronando y la Sonia, ay, dice. Es que yo pensaba que era la Eva. Ay, ven, se caen los pedazos que tu papá tiró ahí, ve, ya se cayó un pedazo. No, hombre, esos son. Mira, esos aquí que- fue su dinodoro. va. ¿Oí? Ay, No le gusta que lo entre aquí. no, Aló, dice que oí vos. se va. Sí, mira vos. Ay, Allá anda Ay. buscando a papá. Porque lo mío. Mira, por acá ven, por acá. ujú. Aquí su sentadera. Y yo, ¿verdad? Así que vas a dar en sillón de mira, ahí está tu sillón, ¿no? Para Sí, que lo vos. lleves, dice. Voy a llevar un me va a perseguir el mal que está acá. No, hombre. Mira, bien, mira la estufa. ¿Oh? Mira, tú, a ver. Ajá. Aquí ven, mira. Todo aquí. Vos se va. Mira, aquí era su descansadero o algo. Ah, ahí, a ese sitio Ah, que sí. hay. Mira. Pues, ya. Buena Ahí, zona. antes. Sí. Cuando salían, estaban bien. Ah, mira. Cuando se quedó abandonada la casa, eso es bueno. Ujú, pero estaba encerrado todo, pues no podía entrar la gente. Hasta ahorita que ya está todo podrido, pues se cae todo solito. Por eso lo vieron. ¿Ve? Ay, señor, yo pensé que era una escopeta. No. Oye, Eva, Eva. Ay, ahí hizo ruido, ¿ve? Un paso. Corre, corre, muchacha. Corre. Corre, muchacha. Apúrese. ¿Tu papá se quedó? No. Oh, Eva, Eva, por Dios, ahí atrás. Pero no así, pasos, ¿ve? Ajá. Ajá, es como una vaca. Atrás. Ajá, como ahí, pues, así como que está encantado. Ajá. ¿Sabes? Pero hizo como un paso, pero así hizo. Eso, ¿ve? Y como ahí, por ejemplo, como ahí creo que es como un hospital, porque ahí hay así como camillas. Sí, ¿no? Y como ahí sí un hospital, allá está, ¿sabes? Ahí está. Sí, pero atrás donde está el mango, allá ve. Así hizo. Ay. No, en serio, pero hubieras visto. Pero el Cirilo oyó, así hizo, ¿eh? Así como que si así una vaca está enojada, pues, así hizo. ¡Vámonos! Se va a caer el Cirilo. Pues sí, pero si no vayan a correr tan duro, si no, ¿cómo van a hacer así? No, pero si me va a alcanzar, me va a llevar de corbata. Así no corren tan duro, porque si imagínense así no pueden hacer ustedes. Pues mira, tal vez ahí está atrás, vos Eva, sale otro lado. No, hombre, pero es que no está bien así, muchacho. Pero a mí me asustó porque hizo bulla allá para allá. Allá ve. Pues sí, pero cuando como basura ahí, Ajá, así ve. Ajá, así hizo como está haciendo Cirilo. caminar lo que despacio, ¿no? Así, Ja, hasta un chute me metí en la pierna. ¿Oh? Chute me metí en la pierna. sí, ahí igual a mí me
Pero feo hice que estaba haciendo ruido. Vete tu canto. Esa es re. Oye. Dale, cargalo. Ahí. Vayan a buscarlo allá, ¿verdad? Allá vayan a buscarlo. Ustedes tienen que levantar, ven, vamos. Por acá. Ahí está. Y ya estuvo, digo yo. Mejor con la pica porque así